Nu ska jag förfarsen lyckas på vem och start 31. Håll in Bröm Lövlig på start 32. Hej Ragnhild Jensen, alltså, klar. Står det filmer? Nei, men bikkja går ut i under på noe, så spiller ikke rolle. Ja, den gjør ikke det. Det er beste. Harli, kom her. Det blir helt fremme fast nå.